Passat almaya karar verdiniz ama hangi Passat'ı alacağınıza bir türlü karar veremediniz mi? Comfortline mı, Highline mı? Şimdi ikisinin de özelliklerini anlatalım, kararınızı ona göre verin. Comfortline'da 17 inç İstanbul alüminyum jantlar, Highline'da ise 18 inç Dartford alüminyum jantlar ilk dikkat çeken ayrıntılar arasında. Lastikleri daha dirençli hale getiren mobilite lastikler her iki donanım seviyesinde de standart. Jantların üzerinde bizi krom kaplamalı çıtalar karşılıyor. Comfortline donanım seviyesinde kapı ve tampon altlarında bulunan krom dekoratif çıtalar dikkat çekerken, Highline donanım seviyesinde radyatör ızgarası ve ön farlar üzerinde bulunan ilave krom çıta yer alıyor. Önden bakıldığında Comfortline donanım seviyesinde halojen farları, Highline donanım seviyesinde ise LED High ön farları ve LED gündüz sürüş farlarını görüyoruz. Her iki donanım seviyesinde de ön sis farları ve statik dönüş farlarıyla yolunuza çıkan her ayrıntıyı görmek mümkün. Profilden bakıldığında belirgin tasarımı ve sportif hatlarıyla Passat görenlerin başını döndürüyor. Elektrikli katlanabilir yan aynalar ve karartılmış arka yan camlar Highline donanım seviyesinde standart olarak bulunuyor. Passat, önden olduğu kadar arkadan da zarif ve etkileyici. Comfortline donanım seviyesinde LED stop lambaları, Highline donanım seviyesinde ise LED High stop lambaları bulunuyor. LED High stop lambalarının en önemli özelliği, fren sırasında ışık çizgilerinin yataydan dikeye geçmesi. Passat'ın bagajını açtığımızda 586 litrelik bagaj hacmi ile karşılaşıyoruz. Passat'ın içinde sizi bambaşka bir dünya bekliyor. Comfortline'da kullanılan Viv kumaş koltuk döşemeleri yerine Highline'da Alcantara Vienna deri döşeme bulunuyor. Siz rahatınızı bozmayın diye Comfortline donanım seviyesinde elektrikli ayarlanabilen bel destek ayarı, Highline'da sırt masajı opsiyonuyla karşımıza çıkıyor. Highline donanım seviyesinde 14 yönde ayarlanabilen ve iki farklı kullanıcı için hafıza seçeneği sunan elektrikli koltuklara ek olarak ısıtmalı ön koltuk ve ısıtmalı ön cam yıkama sistemi de mevcut. Konforlu bir yolculuk deneyimi yaşamanız için Comfortline donanım seviyesinde ayak bölgesi aydınlatması standart olarak sunulurken, Highline donanım seviyesinde ek olarak ön ve arka kapılarda da aydınlatma standart olarak sunuluyor. Highline'ın iç dekorunda Pina Carolina ahşap dekor, Comfortline'da ise Diamond Silver kullanılıyor. Passat'ın ferah iç mekanının tam ortasında size özel geliştirilmiş bir orta konsol bulunuyor. 6,5 inç renkli ekrana sahip olan Composition Media bilgi eğlence sistemi her iki donanım seviyesinde de standart. İç mekanı farklılaştıran diğer bir özellik ise yol bilgisayarı. Comfortline'da renkli ekranlı olarak sunulan yol bilgisayarı, Highline'da 12,3 inç büyüklüğünde dijital gösterge paneli olarak karşımıza çıkıyor. Anahtarsız çalıştırma hem Comfortline'da hem de Highline'da standart. Kapınızı açarken anahtarınıza ulaşmanın zor olduğu durumlarda ise Highline anahtarsız giriş sistemini devreye sokuyor. Her iki donanım seviyesinde de bulunan yağmur sensörü, otomatik yanan farlar ve kendiliğinden kararan dikiz aynaları sayesinde Passat kullanmanız daha da kolay. Passat, güvenlik sistemleriyle de mükemmel. Elektromekanik park freni, auto hold fonksiyonu, lastik basınç sistemi ve yorgunluk tespit sistemi tüm Passat donanım seviyelerinde standart olarak sunuluyor. Passat, Volkswagen yetkili satıcılarında sizi bekliyor.